Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтыб билдирирге излейбиз. Украинада спецоперацияда урушлагъа къошулгъан джашлагъа Уруб районундан гуманитар болушлукъ джиберилди. Учкекенни Рум къала атлы музейинде Ата джурт къазауатда къаты урушлагъа къошулгъан джашланы суратларындан кёрмюч этгендиле. Къралыбызны эм уллу шахары Ленинградны азатлаууна 80 джыл толгъан юбилейине аталыб, школда ветеранла бла тюбешиу болду. Гитче Къарачай районну Римгорка элинден урунууну ветераны Джуккаланы Асият туудукъчугъу бла «Поле чудесге» барыб къайтханды. Украинада спецоперация башлагъанлы бери анда къралыбызны джаулары бла урушлагъа кирген джашлагъа азыкъ-аш, суу бла, къысхача айтыргъа, не тюрлю джаны бла да бизни республикадан болушлукъ джибергенлей турады. Озгъан кюнледе Уруб районундан аллай болушлукъ джиберилгенди. Аны юсюнден айтады хапар Чотчаланы Ахмат. Украинада спецоперация башланнганлы бери да анда къралыбызны джаулары бла урушлагъа кирген джашлагъа азыкъ, аш, суу бла, къысхача айтыргъа, не тюрлю джаны бла да бизни республикадан да болушлукъ джиберилгенлей турады. Бюгюнлюкде къышхы сууукъла къатылгъаны бла Украинада къралыбызны джаулары бла уруш этген джашлагъа азыкъ, ашдан сора да джылы кийимле, юс кийимле, аякъ кийимле, дагъыда анга кёре кёб затла керек болады. Уруб районда спецоперация башланнганлы бери да болушлукъну штабы къуралгъанлы, уруш этген джашла бла байламлылыкъны джюрютгенлей, ала бла сёлешгенлей турадыла. Бу джанындан хар къуру да хапар соруб, анда спецоперацияны бардыргъан джашлагъа не кереклерин соруб, анга кёре керекли затларын джибередиле. «Единая Россия» партияны кючю бла айтылгъан затла джыйылгъанларына кёре джашлагъа джибериледи. Ол ишге районну администрациясы, депутатла, джууаблы къуллукълада ишлегенле болушлукъ этгенлей турадыла. Бу кюнледе ары баргъан болушлукъда азыкъ, аш, суу, джылы кийимле, аны тышында да электрочыракъ, ток берген аппаратла, джылыу берген агрегатла, дагъыда ала кибик башха анда бек керекли затла джибередиле. Бу ишге джууаблы Уруб районну «Единая Россия» партияны тамадасы Боташланы Азретали этгенлей турады. Къазауат башланнгандан бери анда тургъан джашла барла. Ма Лепшоков Эльбрус. Туура къазауатны ал кюнюнден ма бюгюннге дери анда турады. Ашыргъаныбыз, ну, комбат андан бизге заявка береди да, согласно бу заявка бла ашырабыз хар затны. Кеси аллыбызгъа джыйыб, муну ашырайыкъ деб этмейбиз. И подшефство алгъанбыз да бу бригадагъа, 17 артиллерийская бригадагъа. И заявка бердиле, ашырыб барыб турабыз. Бизни барыбызны да бу общий делобузду. Къралны рахатлыгъы, ол миллетни рахатлыгъыды, ёсген тёлюню рахатлыгъыды. Аллах къралыбызгъа да кюч берсин, дженгил, ма бу бола тургъан спецоперация да дженгил бошалсын, миллетибиз да, ол окопада джашагъан джашла да къууанчлы юйлерине джыйылсынла, насыблы болсунла. Къралыбызгъа да Аллах уллу тынчлыкъ берсин. Ма бусагъатда кърал тамаданы сайлайбыз да, 15-синден 17-сине дери. Анда ол кюннге да къууанчлы джетиб, чырмаусуз джетиб, ол кюнде кърал тамаданы да сайлаб, Владимир Владимирович Путинни, и къралыбыз да онглу, сыйлы болуб, джер юсюнде къууанч джашауун джашаргъа Аллах буюрсун барыбызгъа да. Миллетибиз, болгъан миллет, Карачаево-Черкесияны ичинде болгъан миллетибиз тынчлыкъ, рахатлыкъ, юйлеринден, юйдегилеринден къууаныб, насыб джашауун джашаргъа Аллах буюрсун. Аллах муратларыгъызны берсин. Миллетибиз да, болгъан миллет да, Карачаево-Черкесияда джашагъан, и къралгъа да рахатлыкъ, уллу рахатлыкъ келсин. Дунияны башында миллетлени арасында тынчлыкъдан, рахатлыкъдан багъалы зат болмаз. Аны сакъларгъа хар кимни да борчуду. Аны себебли бюгюнлюкде бола тургъан урушланы, къазауатланы, миллетлени арасында тикликлени да тохтатыргъа тыйыншлыды. Аллах барыбызны да рахат джашауда джашаргъа насыб берсин. Тюркчаланы Ахмат, Бостанланы Али, Джангылыкъла. Гитче Къарачай районну Рум-Къала деген музейинде Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде болгъан уллу урушлагъа белгилей стендле къурагъандыла. Аны юсюнден бу сюжетибизде хапар айтабыз. Гитче Къарачай районну Рум-Къала деген музейинде Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде болгъан уллу урушланы белгилей стендле къурагъандыла. Быйыл Ленинград шахарны немец фашистледен азатланнганлы 80 джыл толгъанына, аны аллында Сталинград урушха да аллай бир джыл болгъанына аталып, уллу стендле этилгендиле. Сабийле бери келип, уллу урушлагъа къошулгъан къарт аталарыны суратларын кёрюп къууанадыла. Бу ишле бла кюрешген музейни къуллукъчулары суратладан китаплача стендле этгендиле. Аны юсюнден айтады музейни къуллукъчусу Капполаны Хамит. Кёп болмайды бизни музей къуралгъанлы. 7 джыл болады. 7 джылны ичине кёп зат, кёп зат къурагъанбыз. Весь Къарачай-Черкесияны аулагъанбыз. Энтда аулайбыз, ма къызла сау болсун, Чотчаланы Малика. Сабийле зат да кёп келелле. Къарт аталарыны затын соргъанла бир да кёпдюле. Биз а кюрешебиз, айтыргъа кюрешебиз алагъа, ангылатыргъа кюрешебиз. Ма былайда, бу джанында бек Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде суратха тюшгенле кёпдюле. Быланы къалай джыйгъансыз? Была къайдандыла, къалай немелеге къошулгъандыла, аланы затын джазгъан болурсуз. Ма бу картланы, ма бу карт, былайда картла, къазауатда къазауат этген къарнашларыбыз, къарт аталарыбыз, ма былайда немени, Хубийланы Мадина и Чотчаланы Малика, ма къызларыбыз кече-кюн ма муну бла кюрешип туралла. Ма былайда 2400 адам барды, кетгенле, къазауатха кетгенле. Энди бусагъатда киши да къалмады, джандетли болсунла. Сабийчикле келип, ма былай бизге, къарт атамы бир тапсанг а деп, былай, муну билесиз, немеди, китап, китапны ачханча ачылып барып туралла ма былай барысы да. И быланы ичинде излеп, биз алагъа ангылатабыз. Сау болсунла, кёпдю сабийчикле, ма аллайла соргъанла, билирге излегенле. Мындан ары да ишигизни бардырлыкъ болурсуз былай бу джаны бла. Ма бу бек тап затды, ма былай алып къарагъаннга, суратлары салынып, кеслери да келип, былай къарасала, кёрген да этелле. Хо. Энди кёрген да этелле, энди бардырлыкъбыз, кече-кюн джокъду. Бир-бирле юйлерине да барабыз, юйлерине барып, излеп, тинтип, даже суратха алып беригиз, биз мында джарашдырырбыз деп, алай да неме этиученбиз. Ол суратын ийселе, тукъумун, атын, атасыны атын ийселе, биз уже джарашдырып, мында неме этебиз. И ма Афганистанда служить этгенлерибиз да, аланы немелери да барды бизде, хо. Джандетли болсунла. Джашауда историянгы, неменги унутмаса керекди. Иги, сау болсунла, ма къызла историябызны бир да неме, иги неме этелле. Объяснять этип, ма былай чайнатып къапдыралла, чайнатып къапдыралла хар бир сабийге. И ма анда да немебиз барды, кино кёргюзебиз. Сора ма алайгъа келип, бир сагъатны затын олтуруп, хар немеден, Первомайский, къайдам, Терезе, районну ичиндегиле кёп автобусла бла келип, ма былайда. Школла, сабийле. Школла, школла, уллу адамла келелле, даже немеден, туристле да келедиле. Музей деп джазылып тургъанын кёргенликде, къууанып келебиз деп, ма былайда 3-4 сагъатын тургъанла барла. Бизден книгала, китапла излегенле барла. Ол основной да ол Къарачайны кёчгюнчюлюк немесин, китапларын, энди бизде музейде кёп зат барды. Аллай бир берсегиз деп, мындан алда да бирле келип, аладан бергени. Аллыбызда кюнледе уа совет аскерле Афганистандан чыкъгъанлы 35 джыл толгъанына аталып, сохтала бла тюбешиу этип, аны анда къуллукъларын бардыргъан джашланы суратларын джыйышдыргъандыла. Бюгюнлюкде аланы арасында керти дуниягъа кетгенле, Афганистанда кеслерини интернационал борчларын толтура джигитлик этип ёлгенлени да тизимлерин джарашдырып, стендлеге саллыкъла. Бюгюнлюкде музейни къуллукъчуларыны ишлери да кёпдю. Ала къазауатлада джигитликле этген джашларыбызны суратларын излеп тапханларын стендлеге джарашдырып, салып, келген адамла да къарарча мадарла къурагъанлай турадыла. Султан Ахмат, Муков Ренат, «Джангылыкъла». Озгъан кюнледе бизни миллетни келечиси, Учкекенден кёп сабийли ана Джуккала Насият къралыбызны эм уллу телевидение каналында бардырылгъан «Поле чудесге» тюшюп, миллетибизни атына сый-махтау келтиргенди. Бизни корреспондентибиз Чотчаланы Ахмат Асиятха тюбеп хапар соргъанды. Римгорка элде джашайды урунуну ветераны Джуккала Насият Шаухалы къызы. Туудукълагъа къараргъа заманы джетгенликге, бюгюн да ол школда ишлейди. Юйде джашы Осман келини Мариям бла бирге джашайды. Туудучукъла ючдюле. Бир-бирлеринден гитчечикле, ариучукъла. Къызчыкълары Аминагъа уа къарт аналары Асият «Поле чудесден» кукла алып келгенди. Къууанадыла. Бютеу да Асиятны тогъуз туудугъу барды. Алты къыз бла юч джаш. Аллахдан туудукъларындан да къууандырсын. Биз Асиятха къонакъгъа барып, анда аны бла ушакъ этдик. Асият, ма бизни гитче къралыбыздан, Къарачай-Черкесиядан сиз уллу Москвагъа барып, анда Якубовични дуниягъа белгили оюну «Поле чудесге» тюшюп, анда ойнагъан этгенсиз. Ол бизге бек уллу сыйды. Не ючюн десенг, гитче къарачай миллетчигибизни атын алайда айтдыргъан этгенсе. Кийимин да, ашын да, сууун да кёргюзтген этгенсе. Аны себепли сизге уллу бюсюреу. Аллах буюрду да, быйылгъа Якубовичден приглашение келди да, вопросларына ишге да отвечать этдик, эрлай къуралдыкъ да кетдик. Энди сабий да къууанды, мен да миллетибизни бети чыкъсын дедим да, музыкальный редактор звонить этеди. Обычно музыкальный подарок сакълайбыз десе, сора племяннигими, племянницамы эри, иги джашчыкъды, аны да биргеме алдым да, къарачай джырны джырларса, къарачайча кийинип барайыкъ деп, алай барып кетдик. Сау болсунла, энди учительле да поддержать этди, келиним этди, уллу джаш да, келин да, гитче да, барысы да. Былайда бир иги хоншум, Текеланы Хаджият, Мариядан молзаводчукъ былайда, ол да берди подарокла, былайда хоншуларым да берди. Энди биз ары барып тюшгенликде, къар-боран уллу эди. Атамы къарнашы Джуккаланы Апрасюп деп барды. Аны джашы аллыбызгъа келди, «Звёздная» деп гостиницагъа элтди. Меннге гостиница бесплатный эди, къалгъаннга платный эди. Ол тап джарашдырды. Уллу сау болсун, Анаты да Умарды, Москва шахарда 20 джыл ишлейди, келиним да анда врачды, юч баласы. Умар, сеннге бек сау бол. Бир иги джаш келип, хапар сорады да, айтдым. Асият, ары баргъанла саугъала элтелле. Анда кесибизни, миллетибизни ашын, сууун, Якубовичге саугъала бередиле, кёргюзтедиле. Сиз не затла этген эдигиз? Аны юсюнден да бир айтсанг. Энди меннге Асият Гынаевна бир уллу книга берди, автору Халимат. Аны «Къарачай шхурула». Экинчи книгасы да Узденов Мурадин деди да, аны книгасында «Карачаевские лошади» деп, аны юсюнден. Ючюнчю да бир къара кюбюр этебиз, этелле, вернее, сора аны ичинде къыйма, къакъ эт, иш, аллай къарачай этлени, аны энди неме, глава берди, администрация. А так кесим вязать этген эм, энди башха уллу подарогум джокъ эди, носкиле, гольф, аллай ишле. Бизде принятоду, эр кишиге берип, тиширыу къалгъанда тап тюлдю деп, внучкам Якубовичге уллу следок этеди, мен да джаулукъ этеме, келин да халуала этеди. Потом бир иги хоншум бар, Текелары, молзаводчукъ тутады, бывший депутат, Магомет да джандетде джатсын, аны эгечи, айран, тан, сют башы, кёп зат береди. Аланы барысын да сау-эсен элтеме, холодильникге тутуп турама, береме. Андан сора да сау болсун, бир великий художнигибиз барды, Къарачайны атын айтдыргъан, Хабичев Магомет. Ол да бир ариу рисунок береди Кавказны юсюнде, анга да бек къууаннган элле, аны да элтген эм. Якубович да бери айланып, сизни алай бош джибермегенди. Сёз ючюн айтыргъа, сизге да андан саугъала берген болур. Не затла алып келдигиз андан бери энди былай эсигизде кёпге къалырча, къайдам, миллетибизге кёргюзтюрча. Бу жангы чыкъгъанды, быллай памятха кружкала, «Сен экинчисе» деген эди, аны берди. Сора биз Жангы жылдан сора ойнагъан эдик. Аэрогриль, ол да иги зат. Къызчыкъгъа да колонка музыкальная берди. Артдан келиними да элтирге деп тура эм, сабийчик гитче болуп, кёрюр, жаш адамды, Москвагъа бармагъан эди деп къуралабыз, Аллах буюрмады. Ол да халуалары да, стихине да, анга-бунга да, ма ол уллу ариу гинжини, бу да келининге деп берди. Энди ушагъыбызны аягъында не айтыргъа излей эдигиз миллетибизге, къайдам, бу ёсюп келген жаш тёлюге, къалай алгъышыгъыз бар эди? Миллетим къор болсун, кёп ариу сёзле да айтдыла. Мен да къууандым. Энди кимни акъылында бар эди, кесим да уже жашлыгъым да кетген, алай барып алай этерикме деп. Кёп жашасын Россиям, аны ичинде Карачаево-Черкесия да жашнасын, миллетибизге саулукъ тилейме, насып тилейме, хар кимге да Аллах толу муратларын берсин. Россияны эм уллу биринчи телевизион каналында бардырылгъан «Поле чудесге» тюшерге уллу насып болгъан Чуккаланы Асият бла бирге кюеую Апаланы Марат бла туудукъчугъу Айшаны да алгъышлайбыз. Ала барысы да Москвада, Къызыл площадьда, ВДНХ-ны кёрмючюнде бизни республикадан баргъан малланы кёргендиле. Дагъыда кёп жерлеге баргъандыла, чечишимлеге къарагъандыла. Интервью да бергендиле. Жангы жылны ёлкасына баргъандыла. Эм уллу иши уа Путинни сайлауларына Асият къол салгъанды анда. Къарт аналарын барысы да бек сюедиле. Келини Мариям больницада фельдшер болуп ишлейди. Кесини къууаннганына биз да къууандыкъ. Ары баргъан жерибизде, тюкенледе, затда да уже бизни танып, была «Поле чудесге» баргъанны жууукъларыла деп, алай этип, ма алай бир сейир хапар болуп къалды. Эсибизде, тюшюбюзде да болмай тургъанлай. Сау болсун, кёп жашасын, кеси да къууанды, бизни да къууандырды, къарачай миллетими да къууандырды. Жашы Осман да школда устазды. Къарачай миллетни атын айтдырдыла, бек жигитлик этип келди анам. Аллах саулукъ берсин. Биз энтда алгъышлайбыз, къууанч этер кюнлери кёп болсун дейбиз, этген муратларына жетсинле. Чотчаланы Ахмат, Муков Ренат, «Жангылыкъла». Январь айны 18-инде Ленинградны блокадасы ачылгъанына 80 жыл толду. Черкес шахарны 4-чю школунда ол кюннге аталып жыйылыу болгъанды. Аны юсюнден толуракъ хапар айтабыз. 872 кюн баргъанды Ленинградда блокада. Ол заманны ичинде ачдан, ауруудан, сууукъдан бек кёп адам къырылгъан. Фашистле шахарны тёгерегин къуршаугъа алгъанлары себепли, болушлукъну кёкден эмда Ладожский озеродан сакълагъандыла. Тузакъгъа тюшген 2 миллион бла 544 адам, аланы ичлеринде 400 минг сабий. Шахарда болгъан ашарыкъ, дарман-дары, жашаугъа керекли турмуш затла 2 айгъа жетгендиле. Андан сора продовольствие карточкала этип, ётмекни хар адамгъа граммла бла берип тургъандыла. Блокаданы жылларында орта тергеу бла 600 мингден миллион бла жарымгъа дери адам ёлгенди. Алай а не къыйын болса да, бизни миллетле башларын энгишге ийип къоймай, жигерликни, жигитликни юлгюсюн кёргюзтюп тургъандыла. Черкес шахарны 4-чю орта школуну устазлары, сохталары да жыйылгъанлагъа хапар айтдыла. Ленинградны блокадасыны юсюнден кино кёргюзтдюле. Бюгюн бизни школда бек уллу чурумну эте турабыз. Бу башылай бла байрам айлада «Месячник оборонно-массовой, спортивной и патриотической» деген ишлеге атып кёп ишни баджарабыз. Бизнича жаш тёлюню устазла къыралыбызны сюерге юретедиле. Биз ата журтубузну сюерге борчлубуз. Тилибизни билирге, адетибизни, намысыбызны тутаргъа керекбиз. Аны барысын да къарачай тил дерсде устазыбыз юретгенлей турады. Къарачай миллетни ичинде Уллу Ата журт къазауатдан 11 жигитге Герой атны бергендиле. Багъатырланы Харун, Бадахланы Хамзат, Къасайланы Осман, дагъыда къалгъан жигитлерибизни юсюнден дерсде устазыбыз хапарларын айтханлай турады. Биз да бек сюйюп тынгылайбыз. Мен да 18 жыл толгъанлай аскер къуллукъ этип, андан келип, ата журтума къуллукъ этер бир ишге кирир муратым барды. 1943 жыл Ленинградны блокадасын ача башладыла. Ол заманда шахарда 800 минг адам къалгъанды. Аланы кёбюсюн 43-чю жыл тылгъа кёчюргендиле. Ленинградчыла кеслерини патриотлача, джигитлеча кёргюзтген бла къалмайын, хорламыбызгъа ийнаннганлай, ол алай болур ючюн нени да этгенлей тургъандыла. Бюгюн аланы юлгюлеринде ёседиле джаш тёлюбюз да. Черкесск шахарны 4-чю орта школну сохталары да аладан юлгю алып, къралыбызгъа керек кюн ала да джигитликни кёргюзюрле деген нюзюр бла къурагъандыла джыйылыуну да. Этген муратларына джетерлерине ишек да джокъду. Джанкёзланы Медина, Чикатуева Белла, Меха Каракилян, «Джангылыкъла», Черкесск шахар. Бу кюнледе Черкесск шахарны «Чарли» атлы кинотеатрында къарачай тилде «Гудула» деген мультфильмни презентациясы ётдю. Анда Джанкёзланы Медина да болгъанды. Ставрополь крайда къарачай-малкъар миллетни кёп келечиси ишлейди, окъуйду, джашайды. Ол себепден халкъларын керти кёллери бла сюйген бир бёлек джаш 2018-чи джыл «Алан» атлы культура аралыкъ ачып, анда Ставрополь крайда джашагъан джердешлерибизге не тюрлю джаны бла да болушлукъ этгенлей, джарыкълыкъ ишле бардыргъанлай турадыла. Анга башчылыкъ Бочияланы Исмайыл этеди. Кёп болмай Черкесск шахарда къарачай тилге кёчюрюлген мультфильмни презентациясы болгъан эди. Ма бу кюнледе да энтда бир мультфильмни кёчюрюп, къарагъанлагъа, сабийлеге саугъа этдиле. 2018-чи джылдан бери ишни былай герек баджарыргъа кюрешебиз. Алгъаракълада ана тилге да юрете эдик. Айда бир кере алан тою да болады. Андан сора къуру кесибизни миллет болмай, башха миллетлени арасында да бирлик болсун деп, молодёжгъа аллай уллу мероприятияла этебиз. Джаш адамла кеслерини тиллерин билмегенлери, уллу окъургъа излемегенлери себепли, арт кёзюуде къарачай-малкъар тил тас болуп къалмасын деген нюзюр бла «Алан» атлы культура бёлюмде джашла бирлешедиле. Мультфильмлени да кёчюрюп, сабийлени ангыларын да ана тиллерине сюймекликге бурургъа керекди деп кюрешедиле. Бюгюннгю кюнде алай болуп барады, эллеге барсанг да, шахарланы айтмайма. Шахарла эртден бери да болгъан алай. Эллеге барсанг, къарачай эллеге, сабийле кёбюсю «салам алейкум» деп къол тута билмейле. Ким джашса десенг, ангылаялмайла не зат айтханынгы. Кимладанса десенг, не зат айтды бу меннге дегенча, былай кёзюнге къарап туралла. Сора орусча сорсанг, «Как тебя зовут, как зовут твоего папу» зат деп башласанг, ол сагъатда джууап берип башлайла. Гитче сабийле къарачай элледе. Ол алай болуп баргъаны бек тапсыз чотду, алай болуп барса, миллет да къуруп барлыкъды. 10-15 джыл мындан алгъа сабийле къарачайча сёлешмеселе да ангылагъан этелле, бюгюннгю кюнде сёлешмей башлагъанла. Ол себепден биз ма быллай мультиклени чыгъарып, энди биз бу мультик чыгъаргъаныбыз бла нени да тап этип къоярбыз, болгъан сабийлени къарачай тилге юретирикбиз деп айталмайбыз. Алай а былай къарачай тилге, бу не айтды, бу къалай болду деп, сёз ючюн, ма былай кинотеатргъа келип къарап, интернетге салып къоймай, ма кинотеатргъа келип къарап, бир сёзню ангылады, бир сёзню ангыламады. Бир кескинни ичинде бир затчыкъ къошду да, бир тизгинде. Ол алай этсе, бу да бу болур зат деп, ма алай этип, мыйы да ишлеп башлап къарачай тилге, къарачай ана тилибизге, алай бекден бек болуп барсала, билип барырла, сёлешип башларла деп, ол магъанада этип башлагъанбыз муну. Кёрейик, къалай болду. Мен сагъыш этгениме кёре, аллай бир эс нек бёлебиз десегиз, сёз ючюн, ма нарт сёзле барла да. Нарт сёз къарачай-малкъар миллетни акъылманлыгъын джыйып турады. Тилни билмесенг, нарт сёзню магъанасын ангылаялмайса. 200, 300, 500, 1000 джыл джыйылып тургъан ол акъылманлыкъны бюгюннгю кюнде тилни билгенинг себепли, ол болгъан акъылманлыкъны кесинге алып къоярчады. Тилни билмесенг, билалмайса. Ол бири, экинчиси, адетле барла. Эм намысыбыз барды. Кёп зат ата-ананы къатында сёлешиледи, сёлешилмейди. Ол, бу, ма аллай затларыбыз кёпдю. Аланы барын да тилибизни билмесек, ол тарихибизге да билдиреди, адетибизге да биледи, намысыбызгъа да билдиреди. Сора барын да бу миллетни къурагъан затла джокъ болуп барып турлукъла. Энтда былайракъ барса, 5 джыл, 10 джыл, 20 джыл, 50 джыл, андан ары не къаллыкъды миллетибизден? Иги тынгылагъыз, къыйын джумушду. Алтын Джюнюсну эмташада тутадыла. Аны тархланы джазыб ачарчады. Ол тархла уа къызылланы тамадаларыны къолундан кетмейди. Иги къуралалла да. Кейс джангыз аны бармакъ ызы бла ачылады. Таб этербиз. Муса аны этген заманда Денис оюнчакъ Джюнюсну табады. Сен айтдынг, мен этдим. Рамазан бла мен чыракъны джукълатырбыз. Мен а дынгырдауукъну джукълатырма. Къууанчны ахырында акъыл токъмакъгъа алгъыш айтырыкъма. Айтыб бошасам, сизге белги береме. Чыракъ джукъланады. Ол джаннгынчын Джюнюсну ауушдурургъа керекбиз. Джашла этген затны миллетге магъанасы бек уллуду. Сабий гитчелигинден башлаб ана тилине сюймеклиги болса, аны талпыб окъуса, кеси иги билгени бла къалмайын, сабийлерине, туудукъларына да берликди. Алай болса уа, ариу, кирсиз, джумушакъ, назик къарачай-малкъар тилибиз ёмюрлеге сакъланныкъды. Джанкёзлени Медина, Халкёчланы Ахмат, Мукаф Ренат, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Всё самое важное в жизни в наших руках. Исполнить детскую мечту, обрести новые знания, почувствовать вдохновение, построить карьеру, воплотить задуманное, создать семью, подарить жизнь, передать традиции, сохранить память о прошлом и покорить новые вершины. В наших руках выбрать своё будущее и будущее всей страны. Вместе мы сила. Голосуем за Россию. Кюнню джазгъа айланнганы быйыкъ да белгили болгъанды. Республиканы джеринде кюнню джылыуу орта тергеу бла 9-10 градусха джетеди. Кечеле да артха къалмайдыла, 4-5 градус болады. Тау артындан ургъан джылы джел таулада къарны эритеди, кюндюз 8-9 градус джылы, кече да 4-6 градус болады. Черкес шахарда, аны тёгерегинде орун алгъан элледе да бюгюн кюн булутлуду. Къаты джел урады, 12-14 градусха дери хауа джылынныкъды. Кечеси да 5-6 градусдан энгишге тюшерик тюлдю. Быллай джылы хауа болум ыйыкъны ахырына дери сакъланнганы себепли, МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырады.